Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prostą fryzurę na wiosnę. Najpierw wydziel 3 małe pasemka włosów tuż przy czole. Zacznij zaplatać mały warkocz holenderski. Przekładaj pasemka pod siebie i w ten sposób warkocz będzie wypukły. Dobieraj kolejne pasemka włosów tylko od strony czoła. Zakończ dobieranie na wysokości ucha. Z reszty włosów zrób standardowego warkocza. Teraz rozciągnij splot, by warkocz zyskał na objętości. Z pozostałych włosów uczesz wysokiego kucyka. Jeśli masz krótkie włosy, zabezpiecz kucyk wsuwkami. Teraz opleć warkoczykiem gumkę trzymającą kucyk. Żeby cała konstrukcja dobrze się trzymała, zabezpiecz warkoczyk wsuwką. Teraz zwiń włosy z kucyka w rulonik, tworząc koka. Zabezpiecz koka wsuwkami. I gotowe!